Sa vinaka, ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vata tale kina vei kemuni ragone da sema tu mai vale ena siga nikua, ena vuku ni kena dau vakamuri tiko oqo na porokaramu vakarautaki na current affairs se na veika sara ga e yaco tiko ena gauna oqo. Ena siga nikua, keirau na dabe ka keirau na veitalanoa tiko vata kei Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono ena vuku sara ga ni ka e tarai keda tiko ena gauna oqo, sa i koya na COVID-19, e? Se cava, Talatala? COVID-19. COVID-19. Io. Ko na mate qo, au vakabauta ni se qai dua na mate, e levu na veimataqali mate sa tarai vuravura mai, e? E dua na mate qo e kuruseti vuravura sara ga, se vakacava? Mate qo sa Kalou ga sa rawata. Ia. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga na ka kece dau caka, e dau cakava tu ga na Kalou, e. Ke bale na nikua ni ra vakarogo tiko mai, sarasara tiko mai o ira na lewe ni vanua, sa na 14 ni noda vanua, e. Sa da vakabula tu yani vei ira ena draki ni bula cava era dui sotava tu, Koli. Na gauna oqo ena veiyasai vuravura, na curu qara se na vuni. Io. Baleta na rere. Na rere. Io. Koya gona e yaga kina vakalevu na veitalanoa oqo ni ka sara ga e yaco tu oqo. Ena gauna sara ga oqo. I Viti keda sega tu, sega ni taura vakabibi sara. Baleta ni se bera ni yaco mai na kena revurevu. Ya na vuna ko ratou vakabibitaka tiko kina na ovisa na lockdown se. Lockdown, e? Io. Baleta sara ga ya. Baleta na mate oqo e veiduatani toka vakalailai, e? Duatani. E sega wale ga ni kena kaukauwa na nona ivalavala se na nona ivakarau ni dewa kei na tiko vei dua. E duidui toka vakalailai mai na veimate tale eso. Ka dina. Da raica eso na mate e dewa ga mai na tamata ki na tamata. Ia ko oqo rogoca ni lako na manumanu, dewa tale mai vei keda, e ra na ka mada ga e tara e dua sa na ka o tara, se o vu cagina tu i macawa, e? Oti a qai tara tale e dua. E duatani toka vakalailai na mate qo. Au vakasarava toka dua na kena yaloyalo. Se caka beka na 19, na 2019 se 18. 2018. Na yaloyalo a caka mai Amerika. O raica gona ni na ka kece sara ga e yaco va na coronavirus, e vakaraitaki tiko va na yaloyalo ya. Sa dina. Ko na nomu lai tara vaqo, lako koya, lako tale mai koya qo me tara tale. Tale vata ga na pasitaka ga na tavaya wai qo, na bilo wai. E dewa sara tiko ga vaya. Ko na ka kece e yaco tiko qo, e vakaraitaki sara tiko va na yaloyalo ya. Ya na vuna Koli na e dewa vakalevu na veitosoyaki na waqavuka, baleta na waqavuka e liu vaqo e tiko kina na magazines, e. Ia. E matau ga vei keda ni na waqavuka keda taura magazine da cega toka. Ia. Na veisau ni waqavuka ena dua na vanua e rua ga na aua. Ia na mate qo na kena manumanu ni rawa ni tiko e dua na vanua, rawa ni tolu va na aua. Ia kevaka e kaukamea, e balavu sara. Era kaya o ira na dau ni bula. E rawa ni 9, 12 sara na aua ke kaukamea. Ke bale kevaka era vodo ena waqavuka, ra tara yani, i cake. Ke bale e rawarawa sara na kena dewa ena gauna e veisau kina, taura mada, lako i Serene. Lako i Serene, e dua e vodo yani i Viti, e tauvi koya yani. Na gauna qai vodo mai kina o ira mai Serene, na vanua kece e tara, vanua kece a dabe kina, a wili kina vei iratou na veiqaravi. A vodo tale mai. A vodo tale mai o koya. Kevaka e duatani toka vakalailai na kena dewa. So na gauna e vakarisikete ni, e vaka e, na kena vakanananu beka ga, sega ni ka dina me vakadinadinataki. E vaka e nakiti na kena dewa mai na dua ki na dua. Se na kena vakadewataki mai na dua na matanitu ki na dua na matanitu. Ia. Au vakasamataka tu mada ga na levu ni ka mada ga da rogoca tiko i tautuba, e, na nodra veitalanoa na lewe ni vanua me baleta na mate qo, e. So era kaya ni qo e nakiti, na mate e nakiti, e, so era kaya ni sa vakatautau tiko mai ni gauna. E, kila, vakabibi vei keda na vakabauta, sa tukuni tiko ni ka kece qo sa da kila ni na yaco. Sa dina. E, se vakacava, talatala? Levu na mate lelevu sa lako mai, e tara sara na milioni ko e mate. Ko e lako tiko qo se cabe cake tiko ga. Amerika mada ga e tuvatuva ka ni na rauta tiko na 100 na udolu. Se na yacova sara tiko na quarter million, 250 na udolu me na mate mai Amerika. Na vatavata era lako mada ga ena dewa ni mate sa lako tiko, e. Ke me bale, e, na ka era kaya tiko eso, e dina beka sega ni tiko na kena ivakadinadina. O keda meda sa na qaqarauni keda ga ena kena dewa, me na kena iwali levu vei au, na kena iwali levu ga na kena sogo. Na lockdown, e. Kena ikarua, Kalou ga sa rawata. Kalou ga sa rawata. Io. Io, dua tale ga na yasana, qase levu, au vakaraica tiko, e. Na ka mai yaco oqo e dua na ka e vakavulici keda kina, e. Na lockdown. Ni dina ni sogo mai vei keda na gole koronivuli. Baleta ni dua na yasana sa luluqa vei keda na itubutubu, na noda vakatavulici ira na luveda, e? Sa dina. Sa da vakanuinui tu ga vei ira na qasenivuli. E so na tikina vaya. Ia, e toro mada na tikina qori. Vica tiko noqu cauravou i vale, o ratou na noqu makubuqu na grandsons, e. Ko na lockdown qo sa lako tiko qo na kena ikava ni macawa. Au sa vakavulica vei iratou na caka lovo. O ratou, caka lovo, na tevu sara mai na kena, qo dua na yasana vinaka qo. Dua na yasana vinaka. Ia, baleta niu lako mai Lau. Na lovo vei keimami e voleka ni veisiga, e, na caka lovo. Kena ibalebale e vaka tu ga na gunu wai na caka lovo vei keimami. Ia vei ira na gone na gauna qo, e duatani sara na nodra rai. Na dua na ka vinaka vei keitou mada ga vakamatavuvale. Au tukuna mada ga vei keitou vakamatavuvale. Au vakavulica sara ga vei iratou na kena keli na lovo, na kau mai na qoca, na qoca cava e, na qoca, na yaca mada ga ni yaya ni lovo, e. Me mai na qoca, mai na ilou, tavusasa, na nanai, na ka kece vaqo. Eratou sa qai mai kila. Na kena vakawaqa, se me kua ni vakayagataki na karasini, se vakayagataki na karasini, me vakayagataki na newspaper, vakayagataki na barawa. Qo mada ga e dua na ka ni ko tukuna tu mai, e dua na ka yaga vakalevu. Niu vakavulici iratou mada ga kina na gone ena caka lovo. Kua ni wili kina, ko ratou na nodratou nalailai, nodratou momo, vakavulici iratou na vavavi, na sikoni, na keke, na purini, na lako tiko na yaco sara na topai vata kei na fakalate. Io, e dua na ka vinaka, baleta ni e levu vei keda, ni sa lako mai na mate qo, eda raica tu ga na yasana cala, e. Ena yasana ca. Eda raica mai na cava na vinaka e kauta mai vei keda, e. Noda mai tu vakavuvale. So mada ga na veiwatini, dau tu vakayadua sara ga era ni ra tiko vata i vale, me ra veitalanoa vakavuvale. Ia lockdown qo, sa tu veitalanoa sara tu ga veisiga. Au talanoa tiko mada ga na neitou matavuvale. Levu na gauna dau caka na devotion i vale, au sa sega ni tiko, baleta au lai vakaitavi ke, au vakaitavi ke. So na gauna keirau bera yani vaveiwatini, o ratou sa lotu ga o ratou na gone mai vale. So na gauna yali mada ga o ratou na nodratou momo. O ratou ga na cauravou lalai qo, o ratou sa lotu. Ia ko na lockdown qo, sega, keitou lotu sara ga. Kece sara. O na noqu dau vunau tu vei ira na udolu, noqu vunau tu na television, noqu vunau tu na retio. Qo, au sa vunau mada ga vei iratou na makubuqu. Ka levu tale ga na gauna au sa dabe, baleta keitou sa rostataki. Au sa dabe tale ga, au sa rogo i vunau. Vei iratou. O koya masumasu, ko tukuna tiko na levu na gauna ni da sotava e dua na yacana vei keimami mai Lau i cake, na tutereu, dua na shocking, e. Ni da sotava e dua na draki ni bula vaqo. Me da raica ga na yasana vinaka keda, yasana vinaka, me keda rawa ni vuli kina. Vei keitou mada vakamatavuvale, keitou sa taleitaka dina. Ena dua na siga vaqo, e caka tu ga na vuli. Ke vasaqa, se na scrabble, na vidividivi, na qito i mau. So na ka keitou rawa ni cakava vata vakamatavuvale. Ka dua na gauna keitou sega ni cakava tu kina. Au sa busy tu ga, ena lako tu ga na veivakalotutaki, ena lako tu ga na vunau. E qo e dua na gauna vinaka. Noda veivolekati. Veivolekati, na yacana tiko na bonding, e. Ia, dua na veivolekati, ko tiko na vaveiwatini mada ga. Dua na gauna vinaka, e. Dabe tu vakaveiwatini. Kena ibalebale, e tiko tale ga na ka vinaka. Ka vinaka. Sa raica mai na Kalou na noda sa vaka eda sa da veiwaki, na ka e kauta mai o vuravura na gauna qo. Sa kauti keda veiwaki, na vuvale, vakaveiwatini. Sa da dui cakava ga na ka da cakava, sa sega ni vaka na inaki ni noda veiwatini vuvale, me da tiko vata vaqo da veitalanoa. Ia, Koli, na gauna sa qai tekivu kina na ika22 ni siga ni vula o Maji. Matai ni Siga Tabu me lako kina na lotu, me kua ni sivita na 20. Me kua ni yacova na 20. E ono na ka qai biuta vei au, au lako ga mai meu vakaitavi ke. E ono na ka qai biuta vei au na Turaga. Meu raica na tikina vinaka. Matai sara ga qo, meu kila ni dua e boso. Ia. E dua e lewa na matanisiga, e lewa na vula, e lewa na kalokalo. E matai sara ga ni ka. Me kila ko vuravura, me kila na tamata yadudua, me kila na veiliutaki, me kila na matanitu, tokatoka, yasana, yavusa, ni dua e boso. E dua e lewa tu na ua kei na mate. E lewa tu na katakata ni siga. Matai sara ga. Na kena ikarua, na noqu na tosoi au, mo vakatosoi au, mo veidonui vata kei koya e lewa na bula. Ia. Vei au mada ga noqu lako tiko mai. E ono sara ga na ka. Vosota, e vitu sara ga na ka e biuta vei au na Turaga. Meu raica na yasana vinaka. Matai mada ga, meu nanuma tiko, meu nanuma tiko, meu nanuma tiko. Sega wale ga vei au, au vakabauta vei ira tale ga sa sara tu mai. Me dua na gauna eda dabe, da vaka. Me da kila ni dua e lewa tu. Ka eda sa mai rawata, so na gauna sa mai rawa na cakacaka, sa ra tawa na tana. Keda sa guinecava na Kalou. Ka dina. Ia. E dua sara ga na ka au raica sara ga va na kena lako mai na mate. E via vakaraitaka wale ga na Kalou, o yau qo. Io. Baleta ni levu na gauna sa da malele va na veika e kauta mai o vuravura na gauna qo. O vuravura sa yaco ki na Mars. Keda sa yaco ki na vula. Sa lili na satellite ena veiyasai na, io. Maliwa lala, e? Maliwa lala. Sa lakolako keda sa vakararavi ga noda vuku. Na ka yaco qo ko tukuna tiko na kena imatai sara ga e via kaya na Kalou. Via kaya mai na Kalou ki vuravura. Wili kina ko Amerika, wili kina ko China, wili kina ko Rusia. Io, io, ko yau iei. Ko yau iei. Ko yau iei. Ena kena vosa vakalou, e. Io, ko yau iei. Me ra kila tiko na tamata. Se mani tui, se peresitedi, se prime minister, se ratu, se bulou, se adi, se o talatala qase, se o mani qase levu. Me kila tiko na tamata. E dua e boso. E dua e boso. Io. E kaya tiko na iVolatabu ni gauna e bera ni sucu kina o Karisito, 600 na yabaki ni bera ni sucu, ena sucu dua na gone, ena soli dua na gone tagane, dua na ka e vola tiko o Aisea, e nona na lewa. 600 na yabaki ni bera ni sucu na gone oqo, sa parofisaitaki tu mai. Ena sucu dua na gone, ena soli mai dua na gone tagane, e nona na lewa. Kena vosa vakaperitania, every government will be upon his shoulder. Ena kena vosa vakaperitania. Kena ibalebale, o vuravura sa tekivu vakanadakui koya tiko. Da qai raica tale na gauna oqo, mai na mate lako tiko mai qo, sa da raica na veiyasai vuravura na nodra sa tekivu me nodra sa kila mai na Kalou, e? Dua clip au raica na nona sa surrender na Prime Minister mai Italy. Nona sa tukuna o koya me sa cegu mai na nona itutu vaka Prime Minister. Sa sega ni rawata. Sa sega ni rawata. Baleta sa mate vakayauyau. Ia na gauna ya sa bera ni overtake-taki Italy kina na mate mai Amerika. Gauna oqo Amerika sa tiko duadua i cake. Sa overtake-taki Italy. Gauna oqo. Ui. Io. Amerika sa sivita na 20,000 ko ra sa mate. Sa sivita tale ga, sa voleka ni yacova tiko yani na 100 vakacaca. Sivita na 100 vakacaca na kuri sa tauvi ira. Sa qai tukuna na Prime Minister mai Italy, au sa, io, sa cegu i ke. O koya na walia oqo, sa rauti koya ga ko tiko mai cake ya. Sa ra vakatusa. Sa vakatusa mai. Sa vakatusa. Ya dua na clip kau raica. E vica na iliuliu au sa raica tiko ni ra sa. Sa ra vakatusa. Sa vakatusa. Dua ya mai Italy. Nona sa tukuna o koya. Kalou ga sa rawata. Kalou ga sa rawata. O COVID-19. A rauti koya ga na Kalou. Ia, dua na dina levu, e dodonu meda na vakatusa. Vei keda ena nodatou matanitu, e dodonu me tou na vakatusa. Vei kedatou na iliuliu ni vuvale, na iliuliu dodonu me vakatusa. Ni veitabana kece, meda vakatusa kece, se vakacava? Dodonu. Baleta sa parofisai oti tu na iVola Tabu. Ena yaco mai na gauna ena vakatusa na veiyame kece ga, ka na tekiduru na duru vakayadua kece ga. Ia, qai kaya tiko o koya, mai lomalagi, vuravura, wili tale ga kina ko ratou tiko mai ra. Ia. Dou rogoca mai. Dou rogoca mai. Ni na yaco mai na gauna ena vakatusa na yame kece, tekiduru na duru kece, me ra kila ni ko Jisu na Turaga. Me vakarokorokotaki kina na Kalou na Tamada sa tu mai lomalagi. Ia sa tu, na iVola Tabu sa parofisai oti mai kina. Ia. O koya e lako tiko mai oqo e Alifa, Omeka tale ga. Ia baleta ni keda sa mai, da yacana beka na vuku, sa mai da rawa ka. Sa lakolako na technology sa lako mai nikua, kei na noda rawa ka, kei na noda sa tara vale. Sa levu na ka da vakacakava, sa sega ni ca, e vinaka. E vinaka. Ia, na noda toso tiko ga ki liu, kei na noda toso tiko ki muri. Se na noda tosotoso cake tiko ga. Sa noda tosotoso sobu tiko. Kalawa dua i liu, kalawa rua mai muri. E vakatini sara ga i muri. Na iVola Tabu e kaya tiko vei keda, Koli, e kaya na iVola Tabu. Kevaka ena sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ko ira na matai. Ke sega ni yadrava na koro ko Jiova, era na yadra wale. Na ka e vakadomobula kina na mate oqo. E rawa ni tiko vei iko, sega tu ni kila. Taura mada na vuvu kei na mate tale eso. Ni tauvi iko ga e dua ga na siga, o sa vakila sara. A baca, o sa vakila, o sa, ko qo sega. Koya e lako tiko na lockdown, e 14 na siga na lockdown. Baleta era tukuna tiko ni rauta e 8, 10 na siga, iko rawa ni bulabula vinaka sara tu ga. Vakasauri ga. Vakasauri ga, bu. Ia, sa tiko makawa. Ia na vuna koya e lockdown tiko kina, me tou sivita toka na 10 kei na 8, lai 14. Me rawa ni vakaraitaki. Me rawa ni vakaraitaki, ia. Qo sa dua na mate toro sobu. Qo dua na mate toro sobu. Vei au, qo na ivukivuki ni tevoro qo. Ia. E rube tiko, keda sega tiko ni kila ni rube tiko. Vuni tiko. E vuni tiko. Taura mada eso vei ira ko era sa positive qo. Ia. O ira sega tu ni kila. Eso vei ira qo, na nodra vanua era mai contact kina, e voleka sara ga ni 10,000. Na ka qo e duatani kina na mate qo. E vaka e rawarawa sara ga na kena solegi keda vaka, vakasamataka, e rawa ni vakawabokotaka sara ga dua na matavuvale. Na itukutuku mai Amerika, na itukutuku mai na veiyasai vuravura eso. Era mate sara ga o ta, o na, ratou muria na gone. Sa dua na mate toro sobu sara. Io, au vakaraica toka ni dua na ka na nodra sa qaqarauni, nodra sa tataqomaki sara tu ga mai na veikoro, e. Baleta ni sa ra kila na mate a yaco taumada mai liu, ko na mate na misila. Misila. Ko a mai mate kina e lewe levu sara ga na lewe i Viti. Lewe i Viti, udolu. Au qiri na koro, so tale na vanua oqo, au raica ni qai yakavi ga vaqo sa ra tekivu sogolata sara ga o ira na nodra koro. Me kakua tale ni dua e curu ena koro. Ko na lockdown caka tiko qo. Nodra na sa mama, qaqarauni. Ia, qaqarauni tiko, e? E tiko kina qaqarauni, tiko tale ga kina rere, e tiko ga kina. Ka dina, ka dina. O cei e sega ni rere na mate qo? Io. Ke bale me na mate qo e biligi keda me da kakua ni rere wale ga. E? E biligi keda me da raica tiko e dua e rawa ni sotavi koya. Ka dina. E, ko qo sa rauti koya qo tukuna, Kalou ga sa rawata. Kalou ga sa rawata. Kalou ga sa rawata. Dua, au vakaraica toka na kena lako toka mai na mate qo, talatala, au qai vakasamataka ni au biuta vata kei na veitalanoa so e tiko na Vola Tabu, e. Nona gole o Mosese me lai kauti ira mai na Isireli mai Ijipita. Sasaga toka, sasaga toka, e a sega ni veisoli, okay, au na lako. A noqu Kalou sa tukuna me sa ra lako yani. Biu mai dua na mate. E tini vakadua na ka yaco. Me yaco vakadua ni sa vakabauta. Mate sara ga. Oi, a Kalou dina qo. Io, ko sara ga qo. Au a talanoataka tiko dua sara na nodaru veitalanoa e liu. E tolu na ka e dau cakava na Kalou me tara kina na noda kauwai. E, so sa dau wele. E volai tiko ena Vola Tabu e tolu. Dua na draki. Na kena ikarua na kakana, se na ka eda bula kina. Kena ikatolu na mate. Tukuna o koya, kevaka au sa sogoti lomalagi me kakua ni tou a lagi. Kevaka au sa tala na vodre me kania na nomudou were. Se kevaka au sa tala na mate levu ena kedra maliwa na noqu tamata. A qai tukuna o koya, ko ira ga na noqu tamata era vakatokai na yacaqu. O ira oqo me ra masu. Ia. Vakamalumalumutaki ira me ra masu. Me ra gole tani mai na nodra ivalavala ca. Ra qai qara mai vei au. Tukuna o koya, au na qai rogoca mai lomalagi. Au na qai bokoca na nodra ivalavala ca. Au na qai vakabula na nodra vanua. Ke bale Kalou ga sa rawata. Kalou ga sa rawata. Ia. Me kakua ni vei ira era vakarorogo tiko mai na koro ena program vinaka qo, e. Me ra kakua ni sogosogo ga ra mai dabe tiko yani. Qori. Ia. Sega. Me ra masu. Me da raici boso. Me da raici boso. O boso ni veiboso ko lewa tiko qo. Io. Ia. Ya na vuna ko e so na koro qai vakabulai na misila. Au kila e vica ga na yanuyanu. Ia, ko mada ga au kila o Waya. Dua na koro mai Waya. Yanuyanu o Waya. Kei na neitou koro mai Ogea. E vakabula na Kalou mai na mate qo na misila. Sega sara ga ni dua e baca. Sega ni dua tale ga e mate. Ni mate na tamata, na vosa bibi i Viti. O rau na koro qo e sega mada ga ni dua e baca. E tukuni ni e lako siviti ira. Au rogoca ni baleta ni ra veitalanoa sara tu ga i cake. Nodra caka tu na lolo masumasu, e? Lolo masu. Na masu sa lako tu ga na tagi. Kemuni na Kalou ni qai maroroya na nomuni vanua. Ke bale ko ira na koro ko ra sogosogo tiko, me kakua ni sogosogo wale ga. Me ra sogosogo, ra qai rai tiko vua na Kalou. Ena sega ni yaco mai na COVID ki na noda vanua. Se me dua e mate kina. Vakauasivi na koro ko sa sogosogo tiko. Sa totoka na sogosogo. Sa qai vo tale e dua tale ko e bibi cake. Me sogosogo masu tiko. Kua ni sogosogo wale tiko ga. Sogosogo ga, ratou qai sogo tiko i loma. Sega. Me ratou sogosogo, qai masu tagicaka tiko. Baleta o koya oqo sa rauti koya ga. Rauti koya ga. A rauti koya ga na Kalou. Io, sa vinaka vei kemuni kece sara na sarasara tiko mai ena gauna oqo. Ni bera ni qai mai tini vei keda na noda veitalanoa ena siga nikua. Talatala, na kena itinitini ga ni da raica na mate oqo kei na veika e vinakata me vakaraitaka vei keda na Kalou ena siga nikua. Koli, ena so na gauna keda na raica na mate vaqo me ka e ca, e sega ni rawa na kena iwali. Ia au na noqu rai o yau, e dua na gaunisala vinaka me da liaci keda kina, dua na gaunisala da liaca kina noda bula, da liaca tale ga ni cava oqo i vei. Baleta na ilakolako oqo e kaya na iVolatabu, sega ni vuku, sega ni cakacaka, sega ni kila ka. Kena ibulubulu ga dou sa lako tiko kina. Ke bale, so na gauna ni sa wele tu ga, keda sa bula tu ga, kana tiko, cakacaka tiko, e cava na gauna mate, oti. Sega. E so na ka e yaco vaqo me da kila kina. E sega soti ni bibi ko e bula balavu, ko e bula lekaleka. Sega soti ni bibi ya. Ko e bibi ni cava na bula oqo i vei. I vei. E dua na ka e sa da wele kina na gauna oqo, ni da bula tiko ena dela ni vuravura oqo. Eda sega ni kila tiko keda na noda icavacava. Keda sa bula tu ga ena ka ga sa yaco tiko, e? Mai na sucu ga ki na mate, keda raica tu ga. Io. Keda sega ni raica na taudaku ni mate. Ni oti qo i vei. Ia. Koya ko sa rui bibi kina ni yaco na mate qo vakayavala tiko keda na Kalou. Ei, nanuma e dua e lewa. Sa na qai, o, ke bale e tiko e dua e lewa na ka qo. E vuna ya sa da qai kidava kina, oi, ke bale, ke dua e lewa tiko na ka qo, ni na cava qo, au na lako i vei? Ke au mate na Koviti, se au mate na dua tale na mate, se vakacalaka, se sa balavu ga noqu bula. Sega soti ni bibi ya. E bibi ni oti qo. I vei? I vei? I vei? E a ko e bibi tiko. Ko ga na ka via vakaraitaka tiko mai na mate qo, mo kila tiko ni oti qo i vei? I vei? Ia. Au veivakauqeti kina vei ira na turaga na marama, era sarava tiko mai na program vinaka qo, e. Me ra sarava tiko mai na program vaqo na, baleta qo e na yavalati keda kina. Sega ni daru dabe tiko ena loma ni valenilotu. Sega ni daru dabe tiko ena vunau. Daru veitalanoataka sara tu ga na ka sara ga e yaco tu ena gauna qo. Ni o Jisu sa kaya oti. Ka na yaco mai na veibolebolei. Na yaco na ivalu, na irogorogo ni valu. Sa qai kaya o koya, ia na yaco tale ga na mate levu. Na yaco mai eso na veivakidroataki levu. So era na lako mai ra kaya, ko yau qo, o yau o Jisu, o yau na Turaga. Turaga, dou vagalegale. Qori se itekitekivu ga ni cavacava. Ia. Sa qai tekivu tiko na icavacava. Ke bale ni yaco tiko na ka qo e dodonu meda vagalegale ki lomalagi. Vagalegale. E vagalegale. Kevaka eda ra veidonu toka, eda na dei, e? Ia. Sega ni dua na ka da na rerevaka. Sa dina. Keitou dabe toka vakavuvale na siga. Sa via lako tale toka mai na cagi, qai lako vata kei na mate. Sa qai dabe toka vaqo ni keitou veitamani toka ga, sega tale ni dua e toka vata kei keitou. Sa qai vakaraica na iVolatabu, raica toka na Same 91. Ni vaka ratou sa rere na veitinani, o qai kaya ni keitou se bera ni, sega ni dua na tamata qase me toka i kea. Au sa qai vakadeitaki au, au sa qai raica na Same 91, qai tukuna vei iratou. Raica na Same 91, e tukuna o koya. Kevaka tou sa ravi donu vei koya, ena sega vakadua ni dua na mate dau veitauvi ena curuma mai na loma ni vale qo. Donu. Kevaka sa yaco mai na gauna ni sa sega na kakana, qai tukuna na dua na tikina e loma qo, koya ena vakamamautaki kedatou ena bula dede. Sa dina. Dua na itukutuku veivakadeitaki tiko, talatala. Ia, vei au Koli, na ka kece e yaco tiko qo. Vei au e vinaka meda raica ena gaunisala vinaka. Gaunisala vinaka. Io. Ko na Same 91 e tukuna o koya. Ko ira sa tiko ena nona yasana vuni. Yasana vuni. Ia, na Kalou kaukauwa, e, Kalou cecere qo. Ena qai tiko vata kei ira na iyaloyalo ni Kalou ko sa tiko mai lomalagi. Ke bale au na qai kaya, ko sa noqu idrodro, e? Ke bale ni yaco mai na ka qo au dro vei koya. A ivunivuni, a ivakadei. O koya sara ga qo, e kaya tu na iVolatabu, o koya na moli bota na kedra maliwa na soni. Koya na iyaloyalo ni vatu levu. Iyaloyalo ni vatu levu na vanua ni veivakaocataki. Ni da raica na vanua ni veivakaocataki ena vanua dravuisiga. Na kena ruru se kena malu, na kena shadow, e. Io. Na vuna era dau qai lako kina o ira na cowboys na, da dau sarava na, o ra qai lai tu kina. Vakacegu tu kina. Cegu kina oce. Na gauna ni katakata ya, na iyaloyalo ni vatu levu ena vanua dravuisiga. E a sara ga e tukuni. Qo sara ga nomu Kalou e vaqo. Ni gauna ni yavavala, na gauna ni, e solia sara ga vei iko na vakacegu o vakasaqara tiko. Ka sega ni rawa ni solia vei iko o vuravura, sega ni rawa ni solia vei iko nomu cakacaka. E so nikua sa cegu na nona cakacaka. So vei ira sa tukuni, taura nomu livi. Ni ra na yaco i vale era na lai dabe toka. Era sa tekivu vakasamataka. Io. So ni kakana. So ni vale. E levu na ka eda na kauta lesu mai. Kau vinakata me, ko ira sara sa tu mai, me daru vakadeitaki ira. Qo na vuna me da dro kina. E? Na mate, na coronavirus, na cakacaka, e? Na sega ni kakana, na ka kece o vinakata, Jisu ga. Kalou ga sa rawata. Kalou ga sa rawata. Ia. Ke bale gauna qo, toso cake na gauna ni bula vakamatavuvale. O ta kei na ke rau dau veivosataki vakalevu, gauna qo sa gauna ni veilomani. Kevaka e sega ni dau caka na masu vakamatavuvale, gauna qo me sa caka. E dua na gauna keda vakavulici ira tale kina na gone. Baleta ka, e sega ni dua na kai Viti, keda lako mai keda sega ni kila na Kalou. Ia, vakabibi keda na iTaukei. Ke se mani vakacava na isoqosoqo lotu da lewena, keda kila vinaka. Keda sucu mai na dua na matavuvale se dua na koro, keda kila ni vakatavulici vei keda ni tiko na Kalou. So na draki ni bula vaqo e yavalati keda, se vakayadrati keda ko lomalagi, meda kila tiko. Dina beka o ira na noda qase era sega ni vuli vinaka, era sega ni kila na vosa vakaperitania. E sega beka ni ra vaka degrees, era vaka masters, e. Ia ni nodra kila na Kalou. E dua tani sara, dua tani sara na levolo. Ke bale de dua, au tukuna tu ga de dua. E dua na gauna vinaka me na bula vakamatavuvale, vei ira sarasara tu mai nikua, ta na bula nei na. Me da raica lesu tale. Sa dua na gauna ni dabe, au mada dau vakila mai vale, mai na koro, mai Namuka i Lau. Na pulotu, pulotu vakamatavuvale, neitou, e dua na tiki ni Vola Tabu, na talanoa ni Vola Tabu me talanoataki mai. E levu na gauna kevaka e lesu tale ki na bula vakayalo, me tarai cake kina mai vale sara ga. Qai kau laivi kina na valavala kaukauwa, na ivalavala e sega ni vinaka ena noda tubu cake. Vaka eda bula tiko, da kila na Kalou oqo e tiko vata kei keda. Ka dredre kina meda lai viavialevu i koronivuli, se meda lasu i koronivuli, se da cakava e dua na ivalavala sakasaka ena noda bula vakaitikotiko. Baleta da kila ni Kalou e tukuni tu vei keda na veiyakavi. Taura mada, kevaka ko iko a sega ni dau caka lotu, iko sa na caka lotu mai vale. Vei tou na veitinani. Kevaka ko a sega ni dau masu, iko sa na masu. Baleta iko sa, io, sa nanumi iratou na gone. Sa nanuma na nodratou veisiga ni mataka. Ko vei au sa dua na ka vinaka e vakalesui keda. Sega wale ga meda lako wale i lotu na Siga Tabu. Meda kalawa mai na lotu ki na bula vakalou. Ke bale dua na kalawa vinaka. Sa sega wale ga ni lai lotu tiko, da lai soqo tiko ga. Sa dua na kalawa me tiko sara ga na veiwekani vakamatavuvale, bula vakaveiwatini vata kei na Turaga. Ia, sa vinaka, sa da rogoca tiko yani na itukutuku me baleta na veika sa yaco tiko ena noda vuravura ena gauna oqo, ka me vaka sa vakaraitaka tiko talatala qase ni COVID-19 sa rui tiko ga na Kalou. Ia, meu tinia vei keda ena siga nikua, au nanuma, talatala, e dua na tiki ni lesoni. Da dau cavuta vakalevu ni se da ka lalai, me yacova ni sa da lai qase mai oqo, dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu duadua, sa tagi ko Jisu. Sa dina. Dua na gauna, sa balavu na gauna au sega ni curuma tu na valenilotu. Au sa qai sureti meu lai vosa ni veikidavaki na nodrau mai veiqaravi e dua na talatala kei na dua na dikonesi. Niu sa tayabe cake yani meu sa lai lako yani cake, sa katuvu tu na veidredrevaki. Beta beka na vuna ni veiqaravi dau veiqaravi tu kina. Au sa lai tu cake i cake, turaga ni talatala. A tomo talatala, dikonesi, au sa qai raici ira na vavakoso, au sa qai tukuna. Dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu eda dau kaya ni se gone, me yaco mai na gauna oqo da kila vakalevu. Sa tagi ko Jisu, katuvu tale veidredrevaki talatala. Au sa qai tukuna. Sa tagi ko Jisu, o Lasarusa, ratou bula vata tu kei Jisu ena veigauna kece. Na gauna dau lako kina Jisu, dau mai tiko na vuvale oqo. E yaco na gauna sa mate kina. Na gauna sa lako tale mai kina o koya, qai sa tagi mai o rau na ganena. Isa Turaga, kevaka ni a tiko ke a bula. Qai cava qai tukuni kea, qai lako na wai ni matana. E tagi o Jisu, au qai tarogi ira na vavakoso. E tagi o Jisu baleta ni sa mate o Lasarusa? Sega. O ratou kila vinaka ni o koya dau cakacaka mana, rawa ni veivakabulai. E tagi wale ga o Jisu ni kila ni ratou bula vata na veisiga, o ratou sega ni kalai koya vinaka. Aleluya. Ia na itukutuku vinakati me vakadeitaki vei keda na lewe ni vanua da sema tu mai ena gauna oqo, ena noda raica tiko yani na mate, tarai keda tiko mai na gauna oqo, ena leqa ni cakacaka, na mate, na veika eso tarai keda tiko na gauna oqo. Nanuma tiko, eda bula vata tiko kei Jisu, me vaka sa turaga tukuna na talatala qase, eda qai sucu mai, sega vakadua ni dua e sega ni kila e vakatavulici mai ena qaravi Kalou, ne? Sa da kila vinaka ni ka kece e rawa ga vua na Kalou. Io, via vakadeitaki, sa da kila tiko na Kalou, nanuma tiko meda kilai koya vinaka sara. Sa i koya na tikina mai wasei tiko vei keda ena siga nikua, sa nuitaki ni da na qai veilomani tiko, ka nuitaka ni da na kalougata tiko.